Нӕ республикӕйы ветеранты цӕдисы уӕнгтӕм цалдӕр азы размӕ фӕзынд хъӕппӕрис. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг чи фӕмард хӕсты быдыры ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны кадӕн саразын егъау цыртдзӕвӕн. Ацы аз проектыл бӕстонӕй кусын райдыдтой. Уӕрӕсейы алы регионы дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ арӕзт цӕудзысты кадджын мадзӕлттӕ. Президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ 2020 аз нымад уыдзӕн намыс ӕмӕ номарӕн азыл. Уый хынцгӕйӕ ветеранты цӕдисы архайджытӕ фӕнд кӕнынц проектыл бӕстондӕрӕй бакусын. Къаболаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕлахизы оргкомитеты фӕстаг ӕмбырды Битарты Вячеслав сӕ ахӕм хъӕппӕрисимӕ сразы ис. Сӕ размӕ сын хӕс равӕрдта юбилеймӕ цыртдзӕвӕн байгом кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ не мзӕххонтӕй хӕсты быдыры чи нал, хӕсты быдырӕй чи нал сыздӕхт ӕмӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны номхыгъд фӕнд кӕнынц фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Адӕм цӕуынц ветеранты цӕдисы хӕдзармӕ. Номхыгъдмӕ хӕссынц сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕтты нӕмттӕ. Ветеранты цӕдисы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй чи фӕмард хӕсты быдыры, уыдоны нӕмттӕ дӕр фӕнд кӕнынц цыртдзӕвӕнмӕ бахӕссын. Куы йӕ байгом кӕной, уӕд дарддӕр дӕр кусдзысты, цӕмӕй нӕ истори ӕмӕ нӕ хъӕбатыртӕ рох ма уой. Вопрос, о которых Цы цыппар чиныджы ис книга памяти, зӕгъгӕ, уым чидӕриддӕр ис, уыдоны нӕмттӕ уыдзысты цыртдзӕвӕныл фыст. Фӕлӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ цӕмӕй мачи баззайа, уый тыххӕй нӕхи бӕрнон уагдӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕм дӕр бахатыдтам, цӕмӕй йӕ адӕм зоной. Уымӕн ӕмӕ кӕд исчи номхыгъдмӕ хаст нӕма ӕрцыд, уӕд цыртдзӕвӕн саразыны агъоммӕ хъуамӕ бӕрӕггонд ӕрцӕуа, цӕмӕй йӕ афойнадыл бафыссӕм. Ахӕм егъау цыртдзӕвӕн куы байгом кӕнӕм ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, исчи йӕ хӕстӕджытӕй искӕй ном куы не ссара, уӕд уый хорз хъуыддаг нӕ уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Уӕлахизы цыртдзӕвӕн ӕрбангом кӕндзӕн ӕппӕт адӕмы дӕр.